Ti Masakbayan. Pagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak, awan ti Senyor hay dito'y away. Isu akapilitan amapan ka ijay ile. Agabangak nga rod na iti pagyanak tatang. Adayo mo no ginawi da. Kinagrigat tilugan dito Hanyapay ngay, no di kasta. Sayang mo ti kinasaririt mo, no di ka agadal. Nulakat malpas mo ti Senyor hay. Mabalin mo ti agbirok iti trabaho. Uwan tatang. Agbiro kaktong iti trabaho. Katinton makaurnong ka. Mabalin mo manan ti agtuloy iti kolehiyo. Narigat ti awan adal na, barok. Kita ti biyag tayo dito'y away. Nagrigat. Uwan tatang. Ikagumaak ti agadal. Ag-senior high kan, barok. Lalaing ti agadal, tapno makatorpos ka man. Apay lang nga masapul nga agadalak, lola. At damat ipaw-paw it damamakan papa. Manipod abroad apagbiag tayo. Kayat mo ka di ang makaadal to amin akapatahadam. Idinto ta si kakatsaan. Nagrigat mat ngamin ti agadal, lola. Sanak mat ngamin analaing. Saan ahusto day ta akapanunutam, iho. Napatag ti adal. Ado ti marigrigat nga ikarigatan da ti agadal. Tapno lumong awlaang ti biyagda. Wana tamarigrigat da, lola. Ngamda tayo, adumat ti kwarta nga ipaw-paw it damamakan papa kada tayo. Adapay pensyon nyo. Adapay pensyon ni lolo. Kas bitirano iti gubat. Ngam di tay ammo no agnanayon day ta trabaho da. Kasanunawan ton. Basta agadal ka, tapno pawitan da ka. Laglagi pom day ta, iho. Nagpanligi tayo iti pagnatayo. Nala tayo ti kwarta dagiti pasaheros iti bus. Tay bingay mi nga ruden ang bus. Kasapulan nga damat itad mi iti pamilya mi. Narigatan, naawan maitad mi. Agtutur ka. Uminom tayo pa iti arak. Kakaisu na nagbaligi tayo. Nanaman tayo timnas, ti baligi tayo. Pagsayatan namot day ti ang trabaho tayo. Nalaka lang ti makasapol iti kwarta. Basta natangken ti duri, makaliksab iti libre. Pudnot ako nam, si kalakyan. Bus, di nakmat awagan iti lakyan ah. Saan ka di amay mayat no lalaki kunayulatan? May mayat adanggan. Lalaki, kampay iti. Ang mga nuinton madanon ti tiyempo. Ket, makita ka masikog ka, ha? Pulos, asaan to ang mapasamak dayta, boss? Aginggat mauding angas ko. Lalaki ak tulata. Dahito timbagada classroom Ay, nakarikap met. Urayat nga da mangilokat. Ada umay ababay dito ko. Ada igim na tulbag. Ay, iso siguro ti mangilokat. Hello? Kabarbaro ka kadidi ti pagadalan? Wen. Ijay ngamin away tinagadalak iti junior high. Kunakon kat at transferi ka. Dito yakmat nga agad-adal. Excuse me ha, tatulbagak lang ti room. Iyag mo ti tulbag. Siya kung ti mangilokat. Miss. Dinakawagan iti miss. Adela kunamlatan. Grade 11 ka kadimat? Wen. Awan ngamin senior high ija away. Iso ngayon mayak dito ili. Jomar, amom ka diti sungbat dagiti quiz tayo. Nabiit ta pa'y dito Nga madlaw ko analaing ka. Di ka tamanagari. Makita na ka ti teacher. Amangan mo alaan na ti papel ta. Saan mo aling dan ti papel mo sa karakti answer mo. Ngaminton reses, siyak ti makaamukan ka. Ala, kasano ngayon na makita na ka ti maestro tayo? Agsan klasak. Tapasikig ti panagkitak iti papel mo. Di na madlaw day ta.
masikig. Amang ano masakitan ti matam. Saan mo naparikot dayta? Tinasken. Makasakarak. Kurik met amin nga answer mo itay. Inggagarak asa na kinupyamin. Tapno saan amadlaw ang nagsakarak. Sigud ka din agsaksakar ka iti katugaw mo? Dahil tatipod no. Nakapoyak namin iti pagadalan. Masalutak nga gadal. Adda gaya mi di abro dagiti dadakkel ma. Nabayagdan nga dayjay. Nilolak a pensyonada ti kadkadwak iti balay. Manalon mo't dagiti dadakkel ko. Marigrigat kami. Iswa, kahit ko ti makadal. Tapno makalungaw kami iti rigat. Kasta ka di? No kayat mo, agtinulong ta. Tulungan ka kadagiti usaram iti pagadalan. Kas kuma iti papel kanda dumabay. Ngem tulungan nakmet kadagiti sam ko nga mo. Mabalin? Sige. Ayos! Nakasarak iti gayam ko iti pagadalan. Ikarim nga gayam ta, aging gay iti mauding anges ta. Anya? Nalakos mo't dayta mauding anges. At ayo ang mapasamak dayta gayam. Kumusta ti panagadal mo ijay ilay, anak ko? Saan ka kadi amarigatan? Sana nang. Ken adda anak iti gayam. Ngem adamot may sa agayam ko, analaing nga agsakar. Ngem kanayon mo't nga agilibre. Mangtad pa iti papel kan ballpen no awan papel ko. Ay, kasta ay mayat ano saan anaimot? Uwin anana ngem nagsadot mo't nga agadal. Mangnam na malangin kadagiti masakar na. Ha? Ay kasanod no awan pagsakaran na. Ay ad-adda asaan ang makaadal. No kasta nga danamdamaan na. Diyak mo't mapagkadkadan ananang. Masyanak mo't. Ay, jak amo ti ibagak. No nasaya at dayta. Wano saan? Uri siya nga ron nanang. No maawan anak iti usarain. Si dadaan mo't amang tod. Amo, nagkopya ka ni Jomar. Nangato nga mi tinaalam iti quiz tayo. Di mo matpigsan, Adela. Mangag na ka ni sir. Ang mga nun nababanto man ti itad na agradok. No saan naklamasyan kan ka? Ipulong kayo ka ni sir. Uy, saan mo ta? Kaasimot ni Jomar, no ipulong na kami. No saan laan nasingpat ni Jomar? Talaga nga'y bagak ka ni sir. Abay, siya nga eh. Saan na ka di ang singpet? Kwa? Di kan samot nga min agri-review. Iso akanayon nababa ti maalam no ada eksamen. Uray ag-review ak. Nababalat ta ti maalak. Basta, saan ka nagtagtagari? Di kagdanag. Ilibre ka inton reses. Agyamanak no kasta. Angam, may mayat no igaed mo ti agadal. Tapno saan kan nga agsaksakar wenno agkopya. Payajak pa'y makita nga ag-review ka, iho. Day tamot lang cellphone ng tiar aramidem. Adda para review para kanyak, Lola. Anya, mabalin ayamot ti kasta. Ala, ingka ag-review. Kayat mo ka di ti agulit manen indon umay atawan. Ipasiguradok, Lola. Makapasaak. Sanak nga agulit, wenno agripit. Nangaton to ti gradok, Lola. Kasano kumaan nga tungay, katjak pa'y makita nga ag-review ka. Bayam ta review, Lola. Narigat ti ag-review. Parparigatak lang ti bagbagik. Narigrigat no agulit ka, iho. Lumakay kanton iti pagadalan. Danag yun na ya, Lola. Sanak nga rod nga agripit ko nakmet. Ipanamnamak kada kayo dayta. Ibagam katagiti kakadwa tayo. Tayin tayo manan iti patad. Intayo man na nagsapol iti pagsayaatan. Papanantayo ka di, boss. Saan ka di nga kaibagbagag? Amapan tayo iti patad? Ti kayat ko asawan, no anya ti puntirya tayo. Bas ka di, wano balay, ti ulyan tayo. Noan niya ti masalaw tayo. Ison. Boss, may mayat sa numapan tayo iti may saan night hotspot.
adu ti babak ng amapan iyay. Mawatak ti kayat masawan, lakyan. Ni Busmad, lakyan manan. Awagan dak kadilatan iti tson. Madlaw ko at talaga saan ka anapas na nga agadal, iho. Pagkunan nyo mat lola, nangatomat ti malalak agrado ka. Kasla jak mamati. Jak pa'y makita nga ukradom ti kwaderno ken librom. Ada ka di rumbang ama amwak, barok. Kaya't ko lang ipakamo lola, alim maingan to'y apo ko yo. Naragsakak, tawang parikot ko. Masapul nga isa ganaam ti masakbayam. Katno kasano nga aramidem dayta. Addakan ka nga agpanunot. Lola, nakasaganan ti amin. Nalipatan nyo ka din, amabayadan ti amin na banag? Ngam saan amabayadan ti kinasirib, iho. Mabalin lola, uray kita nyo. Mayat to ti masakbayak, awan dwa-dwa. Agsipot kayo. No da makita yo ang medyo nakainom. Asit ganyo kat amoy yung tiaramidan nyo. Numadukot yon, ipasayo adagos iti katuwa tayo. Ariglado, boss. Ado ti makitak ang medyo na bartak. Kampay idi, o masidagak nagdamag. Kabayatan akasasaw, at damapan itilikodan na. Kat amoyon tiaramidan nyo. Kampay idi, lumabas ti maysang. Ala, kasta ti aramidan nyo. Alaan nyo ti atensyon da, tapno di da makadlaw. Saan kayo ngagpadlaw? Ngagamo tayo. Tapno nalaklaka ama alilaw. Dagiti taptaw dito. Sige, boss. Dayjayan ti maysa anabartak. Asit gak. Dungparak. Intun matuang kami adwa. Umasidag ti daduma tatulungan da kami. Ika nga din. Mapanmatid doa iti asidag. Ngem saan kayo nga gigiddan? Sika, Buyong. Agpamarang ka nga empleyado ditoy. Tapno sika ti umuna kampay idi amang tulong kada kami. Kitag man ti laking ti salpagalaking. Dayjay, asit kan nanti bagbagana na bartag. Natumbadan. Ay, sorry. Tiyak yung gagara. Ay, tulungan na kami. Nagsakit nga ni Tisaka. Imasidag na ten. Dagit ito akakatuami. Napaprusan ti may sa kaduami ti patong tinapatugawa na bartag. Dayjay, inala ng tipitaka na. Kat inyawat na ni ti may sa kadua. Maya tabuya. At tama ng diskarte. Nalay nga talaga na ito ay alakyan. Maya ti istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbos. Oh, saan ka di amay mayat? No mangala tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganad tayo. Tama nga makala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung una. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napingat nga agadal ni Jomar, nga anak da Fausto ken Laura. Iti sabali abangir, sadutmet nga agadal ni Ramon, nga apo ko ti pensyonada ani Victoria. Gapo tawan senior high iti lugar da Jomar, nagpailing nga rod da itoy. Tapno ijaynan nga ituloy iti panagadal na. Kabayatan na, agsangsangit ni Nana Victoria, gapo iti nadamag na. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Maudi nga anges, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganad tayo. Tama nga makala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung una. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Apay ka di ngagsangsangit kayo, Lola. Saan pa'y matkit ni akong pirmado, iho? Aguray tapay iti sumarunong update da. Saan kayo amawatan, Lola? Anya ka diti parikot. Aday mawag asigod agayem da mamam. Ada kanuda ka sana pasamak ka na kuha da iti abroad. Anya? Anya ka no tinapasamak, Lola? Na-aksidente na kano. Iso masapul nga urayon ta ti sumarunong nga update. Anya? Kasano daytan, Lola? Kumusta dan? Anda na kano iti ospital. Ngam nakaro kano ti kasasaad na nga agpadpada. Apay nga nga awan ni Ramon. Nakitam ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numala daw lang ang sumangpat. Ang mumat da di akadalan ta. Always happy, go lucky. Kaadalam ka di man ipod grade 1 kayo? Idi grade 1 nak, dakkelan. Ngam gaputan nagulit-ulit, naabutak. Iso ang nagkaadalan kamin. Kasta ka di? Di nagsaksakarmat kan kay di. Kanayon idi ubing kami pay. No saan ko apasakaran, layatan na kitidanog. Mabutengak met iso pakopya aklatan. Kanayon na kamat nga ilibre iti recess? Wen iso akanayon kumot apakopyaan. Kasano noon pagsakaran na ngay? Di nakakaasin tama zero. Bakat, ada kano dagiti bandido, nagdaw-dawat ka dagiti apet. Ken dagitay agal-ala iti dingwan. Wen, ada pa'y kano kadwada at umboy. Ay, alaan dalatan ti kayat da nga alaan. Naimbag no saan da nga agdangran. Nulakat, tas itatalugod ka kano amang tad. Di da ka ananwan. Angam no natangkan kano ti ulom. Ay, amangan nudang randa ka. Ti ko na siguro dagita at tao. Kat agnanayon ti kasta amade nga aramid da. Ay, anyan tula engen ti agbalin amasakbayan dagiti kakasta aparso. Ay, mananggun daw ay da. Ay, nuapay mat, anagalis dagita iti panakabagiti lintag. Dumteng to ti aldaw dagita ama nagdakdakes. Kukwada ita.
Ngam ko kwamot ida tilintag inton dumteng tigundaway. Ti cellphone nyo, Lola. Amang ano awag ti gayam yu di abroad. Sige, tasong batak. Hello? Wen, anya ka din ti madamag? Anya? Sige, agyamanag. Bye. Awan ka no tigas at nagiti dadangkal mo, iho. Anya? Kasanutan, Lola. Apay nga, naggidanda ng panaw ka data, Lola. Day tangarud kat. Unay mo't lang arudan tigas kasat na. Hindi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agawin dan. Ngam kinay kayat nakit din tinag-TNT ijay. Anya? TNT da ka di pa'y aging gayeta, Lola. Uwan iho. Saan naman ngamin ngay nasikaso dagiti rumba nga sikasuan na. Ita, na ito'y tirigat na. Ta-TNT na pa'y lang aging gaita. Jomar, Ha? nadamag mo ka din tinapasamak kadagiti dadakkel ni Ramon? Apay ka di. Kasangsangpet ko ngamin anag gapo iji away. Masigurado. Masadutan ni Ramon nga agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ha? Ti amana, wano ti inana tinatay. Naaksidente da nga agpadpada. Ha? Naipanda ka no iti ospital. Ngam, awan latta ka no. Ay sus, kaasimot ti gayon ta. Kaano nga tangay ama isang pati bangkay ta? Day tati saan tayo nga amo? Tati enti da ka no gayam ijay. Una yan. Kinay kayat di tinagtiinti. Ng tindalan da iti legal. Tapno awan ko mati problema. Jakman amo. Kastamat timbagan ni Ramon, idi nagsabat kami ijay tiyandaan. Ay, nalpasan ti klase ta. Inta iti balay da Ramon. Among ka di no sa dino ti balay da? Wen, amok. Ita ka din ti ipapanta? Wen ko ma. Inta mat andi ngayon ah. Manungal daw ang naglangan. Amangan no sumadutan nga umay agadal. Tawanan dagiti dadakkel na. No kasta ti kunam. Di mapanta. Amangan no mapilpilitan ka mat ako muyog kanyak. Saan? Ang awagak pa'y ni nanang. Ta ibagak ang maladawak nga agawid ita. Ibagak akadwa ka. Sige, tamangan no agdanag-dangag paiso. Amangan no atapon lakid di mapukpukaw ka. Uweno nakitaray ka. Ha? Asino ko mamot ti pakitarayak ngay? Naimbag tayo may kayo agagayim ko. Nasakit na ito yung napasama. Pakirodon ti pakinaka mo gayem. Adda kami lang agagayem mo. Ken, umay ka kumamot la agadal. At naawanan ti ganas kong agadal. Nalidayak o na ita. Gayam. Talaga akas ta ti mariknam ita. Normal laang dayta. Ngam inton agbaligi kanto iti biyag. Saan to nakasta ti mariknam? Kasano ko mga agbaligyak. Katawan matandag iti dadakal ko. Ika gumama gayem. Napimpintas si masakbayam. Naigaid mo ti agadal. Jack pa mo ti aramida kita. Mariribukan ako na eh. May mayat sa numapan kalat ta agadal gayem. Tapno saan asayang ti aldaw nga aglabas. Naimbag man, tay mayo binisita ti apo, balasang ko. Maasi kami ngamin kankwana, nana. Nasingad agayam min ni Ramon. Kat, makipagladingit kami iti napasamak. Agyaman kami balasang ko. Dakalakit di ti epekto na daytoy ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay agmay-may sa nga anak. Awan pa'y kabsat na. Huwan nga rod.
Kasanuntong atalaangan ti apok, no awanak tumutan. Saan kayo ko mangagsaw iti kasta, nana? Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Nga masapul nga akseptaran tayon, dagiti pasama kakasta basang. Kaya tayo manweno saan, mapasamak dagiti banag, aditay pulos namnamaan. Husto kayo, nana. Bilibak iti kinawada ti kapanunutan nyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasimot ti gayam kan kaadalan ni Jomar. Nagkidan apim mo say dagiti dadakkel na. Ay, awan nga raw. Nagkasang agpaiso. At dada iti sabali a pagilyan tapno mangged. Ang kasjay moten tinapagtangda. Ay, kita man latibyagan niya. Adda nagasat, adamot agmalaas. Masapaw lang nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal. Tapno may saganaan na, tinasayaat ang masakbayan na. Ngam naibagamot ni Jomar, anasadot ka no nga agadal. Ay, masapol nga igad na ti agadal. Nang runa, tanatayan dagiti namnamaan na amang biyag kenkwana. When sapay awan kano ti ammo na nga aramidan at trabaho, tanarwam itinanam ay apanagbiag. Ado akal ding tinsangpet dagiti kakadwa. Imbag lang abasto, boss. Uray ka na yun tayo ngagparti. Mabalin lata. Nga mawan matapulos ti Ricardo dito'y hideout tayo. Sana parikot day ta, boss. Ado ti mula ti tao iti patad. Adda nagmula iti sibuyas. Adda nagmula iti bawang kenlaya kas kada paminta. Ijay laangan ti mapanpagalaan. Naglaka a solusyon. Anta kadimat nagmula iti bitsin? Ha? Maimula ka di matibitsin, boss. Kangkangag ko day ta sa ludsuda. Mabaling gayam nga imula tibitsin. Ang mga nupati asin, kat mabalin nga imula. Ing kayo nga roden mangala iti Ricardo. Tapno agparte tayon iti kalding. Boyong, ingkayon, mangparot kayo lata. Ha? Bingay tayo kadagiti nagmula. Ay, lakay. Nagbiit nga aglabas ti panawad. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anak ta. Huwan nga raw bakat. Nupadpadaanam, kasla nagbayag. Ang amno di mo padpadaanan, kasla pagbit. Addan sa kano maawat na apam madayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anak ta. Iso maragsakannak. Si kalaang ayat maragsakan bakat. Uray siyak mata. Ang makapagkuleyo nga ta ti anak ta. No isulakit di ti makaala iti kangatuan apam madayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Ay, sapay ko mga rod ta iso ti kangatuan. Awan ngamin kwarta abus-busen ta no agadal iti kolehiyo. Into nagturpos tayo. Agtuloy kayo kaditi kolehiyo, gayam? No, mapagasatan ng valedictor yan. Agtuloy ag gayam. Sika ngay. Amumot ang nakapoy ti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Oray kasano kinakapsot ti may sa atao. No igaad na ti agadal. Agbaligil ta, Ramon. Gagat lang kan anos ti kasapulan. Kasano? Kat sa anak ba't ang nagagat? Kan awanan anos ko? Anya nga ro ti aramidam, no di kan agadal. Makamo ditan, no anya ti pangisadsadan kanyak ni gasat. Saan nakasta gayam? Masapol ada tayo lang timang birok iti masakbayan tayo. Dandani ka nagturpos iti senior high, iho. Anya ka di akurso ti anaan.
Jak pa mo, Lola. Awan pa'y napili ka kurso. Rumbang ko mga adan, tadandani ka kat nga rod agturpusan. Anya ayat ti kalaka na kurso, Lola. Amangan no narigat. Kat sa anak tumat lang nga makaturpos. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Padasam pa'y asak ba'y asumuko ka? Di ka pa'y lanang rugrugi, ibagamon anariga. Kasanon ngay, naawan ton pagsakarak. Makasungbatak pa nga tayo iti exam. Agpanunot ka na imbagi ho. Si kamot laeng ti marigatan no awan adal mo. Nang runa no awanak ton. Ha? Di kaya agsawi ti kasta, Lola. Diyak amo ti aramidak no awang kayon ton. Ngam awan ti tao abu mato dito irabaw ti daga. Uray saan mo akayat. Dumteng to ti panawan nga agmaymaysa ka. Isu nga iyunay-unay ko. Nga isaganam ti masakbayam. Masigurado kasi ka ti valedictorian inton agturpos tayo, Jomar. Ay, sigurado nga scholar kanto. Sapay ko ma. Day ka lang aminin ti remedyo. Tap na makapagtuloy ak. Awan mo't kwarta dagiti dadakkel ko. Awan dua asika. Tasika ti kalaingan iti klase tayo. Nadamag ko ti paborito da nga estudyante ti valedictorian. Taado ka no tinaitulong ti pamilya na iti pagadalan. Angam, unfair mat no kasta. Saan ka di? Awan mabalin ko no kastaman ti mapasama. Adumot tin ti pasama ka kasta. Gaputada na itulong ti may nga estudyante. Ison ti pagbalinin da a valedictorian. Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante. May papan iti dayta abana. Kinasarita ni ma'am. Ni Lloyd a kaadalan ta. Agpayson sakat ti atap mo. Aniloy da ti valedictorian. Saan kat asika? Adda igam na akas la valedictory address. Kinasarita dakmet itay. Nakunada pa'y surprise to ka no. Ket agisagana kami iti valedictory wenno salutatory address. Apay nga minakas jay. Di da ibaga. No asino at talaga kada kayo ti valedictorian wenno salutatorian. Basta imbagada mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga akas jay. Pinagsagana damit ni Lloyd ah. Denggan tatiyawag da. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Lloyd ti valedictorian. Sapay la ko, ma. Tas sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian. At daytan. Asino nga ta, ti makagunod iti kangatuan apam madayaw. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas, anapauluan. Maudi nga angas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon, ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti inkay Panang Tarahabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Kalpasan ti klase da Jomar kan Adela. Kat napanda ije balay da Jomar tapno sarong karanda. Gaputa manong aldawan asaan asimsimrek ti kaadalan da. Impakaamo nga rod ni Ramon kadagiti gagayem na. Tinapasama kadagiti naganak na. Naglabas pa iti aldaw. Nadanon ti graduation da. Itapapagayam. Denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Maudi nga angas.
Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Sige. Denggan ta tiyawag da. No sikat ti maawagan. Kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay kumata si Kati valedictorian, gayam. Our salutatorian is Loida Santos. Jomar! Kaawatan asikat ti valedictorian. Kung naklagit din wag paiso ti damag. Ani Loida ti valedictorian. Ay na. Kablaawan da ka. Agyaman ak unay. Agyaman ak Diyos ko. Makapagtuloy ak matlangan iti kolehiyo ang libre ti panagadal ko. Kablaawan ka, anak ko. Pinagtalinaad mo ti kinasaririt mo. Dayta ti gungguna ti nasingpet, ken nagagat nga agadal. Ay na. Ipanakkel da ka nga anak, Jomar. Ay uray kasano ti kinarigat tayo. Maituloy mo matlaang ti panagadal mo. Ti karikada kayo nanang, tatang. Magunod ko ti baligi. Awan ti imposible. No nagagat, ken nasaet ti may sa atao. Ada na sa kanyak ti principal, nanang, tatang. Agsarita kami kano kalpasan ti graduation. Inton mapan ko alaan dagiti daduma pa akasapulan. Inton agenrolak iti kolehiyo. Aha, taapay kanaw. Mamuak to ano anya ti bagada. Kasla importante met. Ay, amin kayo kade, wenno si kalaang. Siyak lang mo tinang ibagan na, nanang. Ay na, imbag ta nagrarana tayo ang mga laiti card, kan diploma tayo. Sa dinong iti pagadalam inton umay pa nagsaserrek. Kunada nanang, ijayak ka no kabisera nga agadal. Kina maestra ti kayat ko apagbalinan iti masakbayan. Siyak. Jack amo no agtuloy akpay wano saanan. Nang runa, no agsisina tayo iti pagadalan. Sa dino ti paginrolam, Jomar? Agsarita kami pa'y kano ni principal. Addan sa ibagana kanya. Amangan no tulungan na ka. Kaslang amin adda kayat na nga ibagakan ka. Mapangkangarod ijayan ni principal Ta ibagam tumot kada kami, no anyat ibaganakan ka. Sige nga ron. Tanakitak ni principal itay asimbre, iti opisina na. Good morning, sir. Ada ka di ibagayo kanya, sir? Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Masapula ka saritam dagiti dadakkel mo, may papaniti ibagakan ka. Agyaman nak, sir. Adda nakisao kanyak. Ano kayat mo kano ti sumrek iti seminary? Ijay kan ngagyan, kaya't agbalin ka apadi iti masakbayan. Kayat mo kadi? Padi, sir? Wen, Barok. Manmano ti agpadpadi ita. Anya ti makunam? Jack pa mo ti isongbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagserbiyam iti dahitoy nga aramidem. Isong agpanunot ka, kadag sublikan to kanyak, no addan desisyon mo. Titaam ni Jomar ang nakatugaw iti sirok ti Akasya. Apay akas lang mariribukan. Anya nga ta ti imbaga ni principal ken kuana. Apay nga ta akas jay. Adda nga ta parikot. Asit ganda. Tagdamag ta. Kitaan ta. No umay dito'y sigod a pagsisinarakan tayo. No saan nga umay? Di umasidagtakan kwa na. Itala nga makita kakasta ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutin na. Wenarod. At dalakit di pa kariribukan na. Maamuan ta dahi ta. Inton agsasarita tayo. Anya ka di ti pa kariribukan. Anya ka di ti imbaga ni principal kan ka. Da kayo man ti damagak. Umanugot kayo kadi. No ibagada kada kayo nga agpadi, wano agmadre kayo. Anya? Padi? Saan siguro ang maibagay de ta kanyak?
Anya nga ron ti maibagay kan ka, Ramon. Tulisan? Ha? Tulisan? Nalabit. Ngam no padi. Jaklamon. Sana ka mang rabrabak. Seryoso ah. Saan kami matamang rabrabak gayem? Naklat kami lang iti saludsod mo. Si ka Adela, kaya't mo tiyagbalin na madre? No agbalinak a madre. Matulungak nga ta dagiti dadakkel ko? Day tama ti pakararibukak. Kasanunton, amatulungak dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw a manipod si mangpet ti anak ta. Saan meten a matagtagare? Uray gayam si ka, nadlaw mo dayta. Ay, kayat ko kumati agdamag. Ang urayak laengan nga iso ti mangibaga. Kasanungay, no di mo mauray ang mangibaga. Ay ket urayak tinasayat agundaway sa akto agdamag. Ang saan nga ta? Ang maipapan iti babae ti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Tay baganan to no anyaman day ta amang riribok iti panunot na. Ay, kaslamadaga nak. Ang mga nudinan tumaipamay sa ti panagadal na. Di ka agdanag, bakit? Nasirib ti anak ta. Di nanto dadaelen ti masakbayan na. Nakadesisyon ka kadino, nyamot lang akurso ti alaem. Masapul akaduan ka mapan ag-enroll inton mangrugi ti panag-enroll iho. Saan kumapay, Lola? Narigat siguro ti agkolehyo. No nabailam tinagadal iti senior high, apay kumaadi mo ka bailan ti agkolehiyo. Kuna, tadda ni Jomar aparasuro. Noan niya ti isurat ko. Anya ti kunam. Day talalapayag mo ti makangkangag iti ibagbagam iho. Adapay papanak, Lola. Inton maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Ne, papanamon gay. Aguray ka tadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga agadal ti apok. Anyan tulaangan ti masakbayan na. Katawan mo't amu na at trabaho. Ramon, apay analiday ka? Kan papanam ka di? Jak amo no sa dino ti turungak. Kayat ni Lola nga agadalak. Nga masadutak. Apay amasadot ka nga agadal. Nasaya at to ti masakbayam, no kasta ti aramidam. Para iti masakbayam ti ibagbagan ni Lolam. Saan apara kan kuana? Siyak ti marigatan nga agadal. Saan nga iso? Gapo, tasikamot lang tagnumar. Di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amang iyal alikakakan ka. Nagtuok ti agmalmalom nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabi. Agaramid iti homeworks. Jakmat nga rod mauawatan. Agyaman kakit di ada kwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tungay tagbali na masakbayam. Ha? Ibagam kadagiti kakadwa, tamapan tayo iti patad. Anya ti sumaruno apun tiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Duang amin ti mabalin nga aramida ni Jay. Anya ado, boss. Amo mo na. Aglangay, kanagsipdot. Di mo ko na nalipata mo ti sigod nga aramid tayo. Saan ko nalipatan, boss? Ang damagak man lang. Agkalap tayo kadi iti kadwa tayo. Tapno na bilbilag tayo no adda operasyon. Imbag ta impalagip mo manenday ta. Lakyan. Ni boss met, lakyan manan. Sige boss. No adda makita tayo ijay patad apagduaduaan ti panagruprupa na. Iso ti kasarita tayo. No kayat na ti kumapeng kada tayo.
Boss, itay pa'y anadlaw ko ti lalaki nga umiinom. Kaslagda parikod na, ang may samot iji suli. Amang ano mabalin akasarita, no kaya't nati kumapang kada tayo. Sige boss, asit gak inton madamdama. Ang mga no adda urayan na. Paliiwa pa'y. Sigan ti makamo iti diskartem. Ammo akabalam dayta. Sige boss, parang mabulilikong ko dayta ako mapangkada tayo. Kas makita kiti pa nagruprupa na. Kasla kontrabida iti pelikula. Siya ka di ti bida, boss. At ayamot bida analaan. Ha? Hindi, boss, mat. Sanak mat analada. Nagtarak tubay. Mabaling ka di, ti makitugaw iti abay mo. Ang may sakan sa. Ha? Awan nga rod. Awan kadwak. Awan kadimat kadwam. Anta ka doa, nang nadlaw ko ngamin analiday ka. Nakakaasit itsuram. Man nakigayom kami kadagiti kakadwa. Naasi kami, kunak kuma. Kasta ka di. No maikariak lakit di agayam yun. Apay, awan ka di tigagayom mo dito. Dayta nga ron tinasakit. Tagadal ton iti kolehiyo dagiti gagayam ko. Masadutak nga agadal. Dayta man ti kayat ko kan ka. Da kami, awan adal mi, ngam naragsak kami nga bibiyang. No kayat mo dagragsak, makikadwa ka kada kami. Ha? Anya ka di aramidan niyo? Awan mat, intayo laeng agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag. Tapno oray saan tayo agbanog, agbiag tayo anaragsak. Papanam ka di iho. Apay nga gimimpake ka. Ingka ka di again roll. Agin roll, ngam iti sabalya pagsayatan, Lola. Saan kat nga di pagadalan? Sa dino ko mati papanam. Ang mga nutila sursurutam. Gagayem ko ti sumurutak, Lola. Naragsak ka no ijay. Ken awan ka no ti rigat. Adda ay amot kasta. Saan ka pumanaw? Ituloy mo ti agadal. Agbiag ti tao, nga uray awan adal na, Lola. Basta, saan ka pumanaw, iho? Baybay anak ka ding agmaymay sa ditoy. Umay kayon to bisitain, Lola. O sige, inakon. Ha? Saan, apok? Agsubli ka kuma ditoy. Ay, awan lata. Di na kun intal talag. Papanan na ngatan. Anak ko, mabalin ka di amaamuan no anya ti pakariribukam. Maipapan ka di iti babae. Ala, apay ko mapakariribukak ti babae, nanang. Ay, ta saan kamot ngamin amatagtagari, anak ko. Kuha na nang, pampanunutat. Muawatag ti insingasing ti principal mi. Ha? Anya dayta nga insingasing na. Kasarita kayo ka ni tatang. Noon niya mati makunayo. Ala, orayon tangarod ni tatang mo. Ay, napan ngamin di ta kaaruba kahit. Masigurado asaan aparikot dayta nga ibagam. Diyak mo nga rin, nanang. Naparikok para kada kayo, hunusahan. Sige, inaklangan ayaban ni tatang mo. Amangan ngamin no agbayag ijay. Naimpagtasimangpat kayong tatang. Nanang. Magagaranak. Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Kaya't yung kadi nga adag pa di nga anak yo, tatang. Nanang. Ha? Pade. Ne, apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apaday. Anya nga ta ti desisyon ni Jomar. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo
Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nagturpos da Jomar, Ramon ken Adela. Ket ni Jomar tinakagunod iti kangatuan apang madayaw. Isuan naragsak dagiti dadakkel ken gagayem na. Kinasarita ti prinsipal ni Jomar, no kayat na asumrek iti seminary. Ket dita, mariribukan ni Jomar. Iti sabali a bangir, nagkita da Ramon ken Chona. Iti maysa a beer house. Ket kimapang ni Ramon kadagiti bandido, tamasadot da ito ing agadal. Kabayatan na, naibagamat ni Jomar kadagiti dadakkel na, ti insingasing ti prinsipal ken kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Magagaranak amangam mo, noan niya ti kayat mo nga ibaga, anak ko. Sapay la ko Pandi kay maklaat iti bagak nanang. Tatang. Apay ko maamaklaat kami. Saan mat siguro adakas dayta nga ibagam? Kayat yu kadi nga dagpadi nga anak yu. Tatang. Nanang. Pade. Apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apade? Pinampanunot ko dayta, kabayatan ti bakasyon ko. Kayat yu kadi tatang? Apay, adda kami ti damagam. Adda ken kadayta. Ni Apo Diyos ti pagserbyam. Isuasan adda kami ti mangedeng. Damdamagan kayo. Noon niya mati kapanunutan nyo, tatang. Nanang. Anak ko, ti panagserbi iti Diyos, adda iti masaknan dayta. Ket no kasta ti kayat mo apagbalinan iti masakbayan, adda ken kadayta. Ngam no sumragak iti seminary. Mabayag adite agkikita. Hello, Jomar. Nakaawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon akon. Sumragak iti seminary. Ammo ka din ni Ramon dayta? Saan pa Sana makontak ti cellphone na. Pakipagam tulad tanong, kita kayo. Sige. Agam, nabayag basitan ajak nakit na. Bayam, tanong kita kami. Idanon ko dayta. Naka-enroll kan? Wan, agam, sayang. Tasaan tayo nga agkikita kada Ramon. Jak met ammo, no naka-enroll wino saan pa'y. Kaslaawan usem na nga agadal. Ay, masyanak ang buwana. Kasanong no awanton ni Lola na? Dayta nga rudgat. Sana bali. No makitak, ibagak to ti imbagam kanyak. Abay, analiday ka. Di mo ka di kayat dito'y kabambantayan. Saan man? Malagip ko lang tigayem ko. Jakman amo no apay akailiw ko. Ngam jakmat amo no kasano ka makita. Jakpay amo ti ayan na ita. Nasingpet ka di dahi agayim mo. Una. Jak siguro nakapasa iti high school. No saan aga po iti tulong na. Naglaing iti pagadalan. Iso ti pagkupkupyak no adda quiz mi. Nasken adada ulak ti panagkayam da. Masapul nga awan ti gayam na iti patan. Oh, apay na pauli ka.
Kwa, pampanunuto lang amin. Awan ka di ti kasukat ti panagkopyam. Kuan? No recess, ilibre kiti merienda na. Ikak pa iti papel na, kanda dumapay akasapulan na iti pagadalan. Saan apod no agayim ti kasta? Ti pod no agayim, ket awan ti kasukat ti maipay na. Saan namat kit di akinid daw? Siyak ti nagdisnudo anang Ted. John, suruan man kit di apumaltog, ti kabarbaro akatwa tayo. At da umadani nga operasyon tayo. Sa dino, boss, makaliksab tayo kadimot lang. Siyempre, nulakat tagbaligi tayo. Iso asuruam dagiti kabarbaro akakadwa tayo, apumaltog. Areglado, boss. Hindi kay madanagan. Idi naginsayo da ang pumaltong. Nalaing damot. Nalakada makasursuro. Ket, tiagnagan iti Ramon? Nalaing kadimot lang nga pumaltog? Nalaing, boss. Ngam tilamadlaw ko kankwana. Maikulkulang no daduma. Adda ka no kailiw na agayim iti patad. Adula amin day tagayem-gayem. Ibaga malipatan na day jay agayem na ijepatad. Day tamad ti bagbagak, boss. Ang hindi kay madanagan. Ikagumaak aguraan na day ibagbaga na agayim na. Masapul at tayo lang, ti pamaysana. Nana, umayak man. Adda ko maumay ko idanon kan ni Ramon. Nabayag basitan api manaw ni Ramon, basang. Tsak ambuti na panan na. Imbaga na nga umay naksarongkaran, ngam di mo't imimay. Anya? Ne, napnapanan na nga rudan, Nana. Talaga ka di asaanan anagadal? Namin ano nga imbagak akaduak amapan agenrol. Ngam masadot nga agadal. Ibaga na narigat ka no. Kasta ka di? Kaano nga ta sarungkaran na kayo? Dahita ti jak am mo basang. Da ka di ibagam kankwana. Kwanana, kayat ko lang nga idanon ti imbilin ni Jomar agayami. Natuloy ngamin asimrek iti seminary. Ay na, naggasat day jayon nga ubing. Mayat ti bukasyon anapili na. Ngam ti apukok. Jak amuno sa dino ti ayan na ita. Hello, anak. Nabayag adi ka nakaawag kumusta kan? Nasayatak dito nanang. Da kayo nga kumusta kayo kani tatang? Adda ni tatang mo ditoy. Ay na, mailiw kami kan, anak ko. Kailiw kayo mutan. Aganos tayo pa lang nanang. Imbagtulan no anayan ti kinapadik. Kanayon tayo ton nga kikita. No bilang, tama idistino akdita. Ay, kasanon, no saan adito iti pakaidistinwam. Basta nanang. Dumteng to ti pa nakikita tayo. Ala, kanayon ka nga agan-anad. Uray da kayo mat ka ni tatang. Anadan nyo ti salon akyo. Alang rodan, nanang. Sige anak ko. Bye! Oh, apay day ta cellphone. Awagam ka di dagiti pan nakabagiti lintag. Di ka gararamin. Awan mo't lang ti signal ditoy. Kayat ko kumang awagan ti gayem ko. Nabayagan adi kam nagkita. Pagan anong tigayam at ibagi na lang tiyam muna. Di nakapay sapulan. Apay kumasapulam ngay. Ang mga nunalipatan na kan. Kastanga-tangag paiso. Awan gayam. Itatanalain kan apumaltong. Adda ka no sirken tayo amay sa apasdak. Dakkel apon shop ken remittance center. Saan nga ta delikado day ta? Adayo ti police station iti day ti adiso. Nalakalang ti makalibas.
Ado ti iskinita ang mabalin tayo alusutan. Agwawaras tayo kalpasan na. Ngem, sigurado nga da CCTV day, Jay. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ati kuryente. Sakbay asarakan tayo. Tainton makumikom da amang tariman iti kuryente. Igiddan tayo magtagunay. Ay, unay kat dagiti managdakdakasen. Ay, nagbaligid ka no anang sirk iti dakkel a phone shop di ta kabisira. Nakadamagam. Impadamag ti radyo itay. Ado ka no ti alahas kan kwarta na alada. Ay, simot ti akin ko kwa iti dayjay apasdak. Ay, saan nga agsigsiguro dagita ang managdakdakas. Dumteng tulat ha, ti panagpuluda. Ay, no apay met nga adda kakasta akla si tatao. Dagita ti makuna, arugit, iti kagimungan. Kaano nga ta, amadalusan dagita arugit, iti kagimungan. Maligi ti operasyon. Ado tinasamsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalakat ti amin. Nagbiit ti operasyon. Kwarta adagos. Uray saan tayo anak adal. Nalakat ti agsapol iti kwarta. Nulakat tanatangkan ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumaknang da tao, no kastoy laeng. Wan. Angam, saan ka kading agbabawi? Akim mapang kada kami? Sana polos, boss. Awan gayam. Kaano ka di manan ti sumarunong nga operasyon? Saan ka unay nga apurado? Ramon, hinay-hinay lang ako nada. Agin na tayo pa'y. Sigurado, napudot tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Mayat gayam ti kastoy abiyag. Imawag itay ni Jomar. Maibaunda ka no iti adayo a lugar. Manun atawan na iti seminare. Upat atawan iti kolehiyo. Santo dandani upat atawan iti kinapade. Ay, dandanin agbalin anay apadi ti anak ta. Kastamet ti kunak. Ay, napaot anak yan iti seminari. Ay, agawid ko mapay met. Kasano nga ron ang makaawed. Kat kunamat nga imawag. Ta nagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen nga rod. Ay, adon a lugar tinapnapanan na. Nubilangan ti tawan. Kasla na unday a panawan. Ngam, di ta napupuutan. At ang danigaya man agbalain anay apade ti anak ta. Wen may santon nga agserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramiden iti biyag na. Ay na, nagasat ta iti anak ta. Taman mano ti agbalin apade. Kita, uray ko naantan asan abumaknang iti imatang ti tao. Iso ti kapatyan iti imatang ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanan tayo a misyon, Brother John? Wen, brother, sapay adayo manan ti papanan tayo ita. Intayo agbisita kadagiti adayo a lugar, amang ibunan nagi iti sasaw ti Diyos. Wen nga rod, brother. Ay, numabalin la ko mga iti lugar mi ti papanan tayo. Tapno mabisitak mo ti pamilyak. Tapno saan ka amarigatan. Ibilang mo lang nga nakapamilyam, dagiti papanan tayo apang ibinglayan, iti sasao ti Diyos. Sa bagay, pudunta ko na, brother.
Mabalin tayo mo't amakapan iti lugar tayo. Sakbay iti ordinasyon tayo, akas padi. Ay na, brad. Magagaran ako na maordinan kaspadi. Uray siyak mo na. Naan-anayak to na kaspadi. Sumagmamanumot atawan tinapalabas sa panagan-anos tayo. Matunoy tayo titartarigagayan tayo. Naimbag abigat yun, Nana. Ada ka din ni Ramon? Ay, sino kay tayon? Saan nga agaw-awid, basang? Ha? Siyak ni Adela, Nana. Sigod akaadalan ni Ramon. Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisorsorwak dito balayo. Kaya't mo asawan. May sakaan aman nursuro ita. Nana. Nabayag basitan ngam sabali ngamin tinagisruwak. Ita, dito yakon amang isuro. Asidag akon. No nag-eskwela ko mamot ti apo ko. De hadal ko maitan. Kaano ka di tinaudi apan ang sarungkar na kada kayo? Diyak matandaan na ng basang. Nabayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bale. Takanayon kayong asarungkaran, Nana. Agyaman nak, balasang ko. Himbag pa isika. Tamalagip nakpay. Aging gaita. Sumalog tayo kadimanin, boss. At damat imawag kada kayo. Wan, agsagana kayo. Imbagat impormante, abang ko kano ti sumaruno nga operasyon tayo. At kano inaramid data na litisirog, ijay tayo kano amagna. Nagmayaten ngay no magnatayo iti unag kitanal. Iranatayo ti rabii, taawan mo trabador. Wen, libre ti agsawar iti unag ti bangko no iti rabii. Paturugan tayo lang dagiti gwardya. Mabalinan. Milyonaryo tayon ton. Isagana tayo nga ruden ti sako. Apang ikargaan tayo iti papel di bangko. Nagbaligi tayo. Mabalin nga uray sumardeng tayo pa'y iti sumagmamano a bulan. Kaslag bakasyon tayo niya. O sige. Intayo matagpakita iti patad. Akas milyonaryo. Mas daw danto no kasano a nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother? Agsinatan. Mapan ka iti destinasyon mo. Mapanak matan iti destinasyon ko. Uwan, brother. Urayan tan, ti pan naka-ordin ta. Kaspadi. Agkita tan tumanan, brother. Goodbye, kat God bless. Kasamat kan ka, brad. Ay, makaawid ak madlangan. Kalatak dananang kantatang. Jack ibagbaga asmang patak. Tara, senyo. Isa ko yung dagiti kwarta. Tarumwarta yon. Chona, mutuin ti sako a pagikargaan ta iti kwarta. Sige, darasim ti agikar ka, tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Naglawag, tinakatutok kada tayo asilaw. Matiliw nga tadaramon, iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatuloy ni Jomar ti simrek iti seminary. Iti sabali a bangir, nakariknamat iti liday ni Ramon, iti gabambantayan. Ingkagumaan ni Jonah apadaksen ni Jomar. Tapno madadaal ti panaggayem da. Iti may sangal daw, maragsakan dagiti bandido. Tanagbaligi da iti panggap da. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Jonah, yag mo ti sako. Ta ikargak dagiti kwarta. Atoy, tarason ta pumanaw tayon. Ha? Apa yan? Kalaat nga ta nagsilaw nga umasidag. Ha? Ha? Naglawag asilaw ti nakapaturong kada tayo. Darasan nyo! Rumor tayon! Magna tayo matlang iti tanal! Ramon, tarason! Ibaklaitan ti sako tarumor tayon. Ala, umuna kayon. Sumarunuak. Salbag kiti, itay na ala aming tadamatan imay ataw. Pinaturog tayo may dagiti gwardya. Ang mga nuat dapay sa bali a gwardya. Apay ang nagsilaw dagiti silaw. Kat inidap tayo met. Flashlight mo ti inusar tayo. Salbag kayo kiti. Diyo sinigurado ang naidap amin a kuryente. Kasanon na da CCTV. Masigurado nga ta. Just kiti. Ala, intayon kakadwa! Agmanok man tatang. Nanang. Ay na, ay, adakan anak ko. Ay na, apay adi mo imbagbaga nga agaawid ka. Ay na, arakupan ka man anak ko. Pura siyak agrong tayo. Kailiw kayo magpuna yan. Jack imbagbaga ti panagawid ko. Ta sorpresahan kayo. Kaano laday di pagsarsaritaan may. Adanda ni agpadi ti anak may. Angam, ay, adakaan. Maorde na nakton, tatang. Ay, Kablaawan ka, anak ko. mabalin ka day. Dito'y kapaylaang. Una, tatang. Ang mabitak lang, ha? Ah, Ijayan simbahan ti pagyanak. Tadangarot pagrebengan ni. Ala, anak ko. Da kamin tulangan timang sarong karkan ka. Ijay simbahan apagyanam. Nana, ada kayo matititsandaan. Imbag ta nagrana tayo. Ada umay ko ginatang basang. Saan ka di nga adayo ti balayo ditoy? Medyo, Nana. Agluganak pa iti tricycle. Ay, apay nga bin. Do agyan kan ijay balay, kabayatan nga daklasen. Saan ka marigatan nga agawid, iti binigat kan minalam. Mayat sa ngagpaysua. Tapno addakad kadwayo, Nana. As-asidagak iti pagadalan. Won, total, agmay-may sakmat ijay balay. Di matagaw-awid doon ni Ramon nga apo ko. Sige, Nana. Alaak pa'y nga rod dagiti gargaret ko. Kat mapanak iti balayo. Ay, agyaman nakpasang. At danto matlaang ang kaduak ijay balay. bakit? Nakasagana ka kadain. Darasam maladaw tan iti ordination ti anak ta. Nasa papaymot. Ay, amang saan napintas ti badok. Ay, kababain mo't kadagiti daduma amang saksi iti pan naka-orden ti anak ta. Agawaam nga rod Ay, danag mun ayala kay, mabiitan. Katun tapno makasarita tapay jay anak ta. Sakbay ama ordinan. Ay, agdardaras ka. Ang kita manday, balik ta day tapolom. Ay, kita akin ruar tidait na. Ay, day takot nga mit paapura ka paapura. Ay, nagpaisaw. Sige, tabalik tadag. Kas kalaube nga agbadbado. Di mo kitaan nga umuna, sakbay nga agbado ka.
Pagyamanan tayo, anak ko. Tanaan anay ka na pade. Ay na, nagmayat akitaan anak kasutana ti anak. Ay, Naragsak kayo kadi, tamaysa ako, nga agserbi iti Diyos. Ay, unay-unay, anak ko. Ay, manmano ti makaanos nga agpaday. Agasim nga'y tawalo atawain. Kaya't ko timapan iti kasulinakan apas at tilubong. Tapno'y bunan na ko ti sasao ti Diyos, nanang. Ay, tarabayan na ka kumakanayon ti Diyos, anak ko. Sapay kumata mailisi ka kadagiti mangkon kontra iti bukasyon, anapilim. Buyugan tayo ti kararag. Tapno kasta ti mapasamak, nanang. Un gayam, iti mabiit. Sumang atak iti kabambantayan. Iti ayan dagiti tao asaan na makadanon iti simbaan. Idanon ko, ti sasao ti Diyos. Ay, nabasang makitam ka din ito'y apagiwarnak. Kita man, nana. Anya ka di tilinaon ti pagiwarna. Saan ko makaagpaiso na ita, basang? Ni Ramon. Kan adda ka kadwana. Wanted itilintag. Ay, basa man basang, no apay awanted da. Ti grupo da tinabayagan asapsapulan tilintag. Taag tatakaw. Kan hulda parda ka no, nana. Ano pang tilintag ti apukok? Ay na, apay akastamot ang tinagbanagan na. Amo na mo't adakas, na ita nga inaramid na. Naala ti rupa da iti CCTV. Namin adugaya man nga adda sinarak da apasdag. Kan adda pa'y dagiti pinara da abus. Kat inala da ti kwarta dagiti pasaheros. Kailiw mo kadipay, ti bagbagam agayem mo ijay patad. Diyan ka mo. Nugayem pa lang ti pangibilbilangan na kanyak. Di siguro naman mo. Sigurado adi na kan amam mo. Nang runa tamay sakan awanted. Ibain na kan. Anya ti kayat mo asawan awanted? Adda na kaiba ka kanyak awanted tayo kano ijay patad. Imbaga, tawan nakakita kanyak idisin malugak. Sino ti pagbagayo awantad? Kasanuan na mo am dayta? Iti kano pagiwarnak, boss. Adda ladawan tayo ijay. Wanted tayo kano. Anya? Karama na kadi iti dayta aladawan? Siyempre, amin tayo. Gapu iti dayta. Saan tayo na makapagwayas ijay patad? Sigurado nga ano panda tayo dagiti pan nakabagi tilintag. Anya ita ti aramidan tayo, boss? Bayan nyo pa lang dayta. Agsaga na kayo kitdi. Tadda sa bali nga operasyon tayo. Intay agagab kadagiti baka kanwang. Anya ti aramidan tayo, boss? Agmaskara tayo. Tayintay agagab itinuwang wano baka. Mayat, boss. Agsuot tayo iti bado dagiti agbambantay iti rancho. Di danam namaan amang ngagab tayo. Pangalaan tayo nga itibado ti agbambantay iti rancho. Nalakalang a solusyonan dayta. Alaan tayo atibado dagiti agbambantay. Tada tayo ti mangisuot. Ala, agsaga na kayon. Naimbag abigat mo, padre. Sigamat gayam, Adela. Ay, maladingit anak, iti nabasak iti pagiwarnak itay. Wen nga rod. Wanted matan ti gayam ta. Iti gayam balay da ti paggiganak. Tapno adda kadwan ni Lola na. Ay, di pa'y kano sinarongkaran ni Ramon. Adda pa yung nakapatong reward iti ulo ni Ramon. Anya ka din ti mapaspasamak iti gayam ta. Anya nga ta ti aramidan ta. Numakitak. Isingasing ko asumuko. Mayat nga agpaiso no sumuko. Tapno di dapatayan apaman ang makita da. Wen, bagbaga akto ti gayem ta, inton makita. Siga gaya, padre. Ikararaga man ti apo ko. Tapno ba ilisi iti paggad.
Kanayon ko nga ikarkararagan, Lola. Ang masapo na tulungan na tibagina. Nakita kami. Ibagak asumo ko. Nagsakitan ti barukong ko amang pampanunot iti apo kong padre. Papayakas jay tinagbanagan na. Nagbalin mo naman nagdakdakas. Uwan nga rod. Apay ang nagbalin na kas Jenny Ramon. No, makita ida ti pulis. Sigurado adida pakawanan padre. Iso nga rod ano makita ka. Alukuyak ton asumo ko. Naimbag na nakaumay kayo dito simbaan, nanang. Ada nga minapan ko ginatang, iso adim mag-asak. Wan gayam, mapanak iti kabambantayan. Kabalyo ti usarek. Kasta aya. Ay, agan-anad ka Uray diyo iba nga. Talaga nga ganan nadak nanang. Naala, tainak nga ron agluton. Ang mga numabisinan ni tatang mo, ay awan ka nun na no sumagpad. Alang arot nanang. Sinabag dagitapan na kabagay dilindag. Ang dagit din impatong day ti ulo tayo. Ato lakit diti agin Teres, gapo iti reward. Delikado tayo nga roden, no kasta, boss. Sigurado lagi di gapo iti reward. Kapilitan nga aglemang tayon iti adayo akabambantayan. Kapilitan na kasta, no diyo kaya ti matiliw. Aglamang tayo nakasla marabutet. Kasanon ti panagbiag tayo? Di tayo mat makanti kwarta na samsam tayo. Awan mat aglaklako dito'y ayan tayo. Adda kabalbalayan kita si Dag. Mabaling nga adda tiyang gidita. Ang numakita da tayo. Amangan no ipulong da tayo kadagiti pulis. Nakaturugan dagiti kakadwak. Gaputan na bartak da. Alaak ti paltog ko. Tagpag na pagnaakman iti kakaykayawan. Kita ti ibagbagan ni Chona at Tiangge. Ngam nasken nga agmaskararak. Tapno didak mairupahan. Nagsamak iti kakaykayawan. Tila ang dalan ti tao ti adadesdes na. Manmano siguro ti magmag na dito'y. Adayo ti kuna ni Chona akabalbalayan. Nga magnaklat ta. Aging ga amakadanonak. Kabakiran dito iyan ko na. Nabanugan ti kabalyok. Agina na kami pa'y. Ken tapno makaarab pa'y ti kabalyok. Ay, mangsapulak no adda ubog dito eh. Tapay no magpay. Garaigi ti kabalyo day jaya. Kat iti asidaglaweng. Ang mga no adda tao nga agbirbirok kada kami. Gapo iti reward. Aginayadak. Kat asit gak tinagtaudan ti garaigi ti kabalyo. Ngam isaganak ti paltog ko. Saan laangan nga agkamkam maliday ta ataw. Tapal tugak at tagos. Adda nga agpaiso tao iti asidag. Payman. Hoy! Sika arupat kwarta. Ingatom dagiti imam. Ket di mo gamden ti agtignay iti takas. Ha? Leh, apay nga ngatok ti imak. Apay ka di, gayam. Ingatom dagiti imam. Siguro, imay ka ditoy. Gapo iti gungguna ang nakapatong iti ulumi. Agbinigbig nga ta dagiti aggayam, anabayag asaan anagkitkita. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti maudi apasat ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kon computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540.
Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo, anapaulwan. Maudi, nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sigaro kwarta. Ingatom ti imam, no di mo kayat atumayab ti bangabangam. Sino nga taday ta managdagdagas? Apay nga ingatok ti imak ka no? Ang kaslatigayam ko ani Ramon. Ingatom ti imam gunak. Imay kakadi ditoy. Gapu iti gunggunaan na ipatong iti ulumi. Anya ka di ti basol ko. Tapay nga ingatok ti imak gayam. Saan kan nga agin didiam mo? Amok aday ta ti gagaram. Mapanak di ta kabalbalayan gayam. Inak ibunan nag ti sasaw ni Apo. Adda ka nung amin basit a kapilya dita. Agpaiso ka di ti bagbagam. Anya ti pamanagnag mo. Adi ta kabalbalayan ti papanam. Awisan ka. Taumay ka matdumnag. Makitam dahito yung Biblia. Dahito lang ti igam ko apamanagnag gayam. Palubusan nak. Tagpatuloy hak di ta kabalbalayan. Agpaisunsamot ti sasawan day jataw. Inak to kita ti ibagbaga na akapilya. Ngem sa anak nagpadlaw. Amangan no palabog daytoy. Pumanawak dito yan. Ningataramon day jay. Nakaaramot siguro ti kabalyok. Inakalanan. Tarugyak man ang tagdalyasat. Asidag siguro dito'y ti kabalbalayan. Agtala ka kabalyo. Sakayan ka. Tamapantan iti turungan ta. Nakapanawan ti tao amang paltog kumakanyak. Naimbaglangan ta dinak pinaltugan. Agyamanak iti Diyos. Tainlisinak iti ima dayjay atulisan. Anya ti kunam. Nagpakada ti anak ta, amapan iti nasulinak a lugar. Wen kano nga rod lakay. Ijay kano ti kayat na apapanan. Ay, katno awan ti kalsada ijay. Nagadayupay. Adda kano mat aramaten na kabalyo. Pasaray aginanada iti kabalyo na. Ay, himbag no di makasalaw iti managdakdakas. Ay, sapay kumaata saan. Ay, saan mo't siguro abay-bay anti Apo. Ay, wan matkit di Ay, nakaluto ka kadain. Ay, na mabisin ako na. Wan itay pay. Inak nga rod agga o tamangantan. Ay, panangan matlaangan. Ay, nabanog. Kan mabisinak paikit din. Imbaglakit din. Tanakaluto adagos tinasingpat nga asawa. Di nakman pasablugan. Nana, panawan kayo pa'y ha? Mapana kung iti pagadalan. Awan ka di ti damag mo. Doan-dan natiliw da ka dagiti kakadwa ni Ramon basang. Awan pa'y mat, Nana. Damag ko, kat madama ka no ti manhan. Ay na, anya nga tan. Diyak pa yan makapangpangan kan makaturturog. Nana, pagkalmaan niyo kumala ang terik na niyo. Amangan nagsakit kayo. Apay ngay. Apay akas niya itinapasama kiti Apo. Kailiw ko na yan ti Apo ko. Awan pa'y lati maaramidan tayo ita, Nana. Mangnamnama tayo laangan nga iti may sangaan daw. Agpakita ni Ramon. Sapay ko mga rod, tadumtang day tangal daw, basang. Wan, Nana.
O sige, panawan kayo pa, ha? Sangputan kayo tumanan inton aldaw. Oh, Ramon, apay asaan ang mailadawan day tarupam? Anya ka dito pang panunutom? Kan kasangsangpot mo ka di? Nagpagnapag na aklaan. Madlaw nga dapa kariribukam. Mabalin amamuan. Awan matkit di. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo dito. Saan tayo na makasalog patad? Mabalin tayo latta ti sumalog. Basta saan ka ngagpadlaw. Agmas ka. Wan matkit di Ngam. Narigat, tadamangan anop kada tayo. Saan mo nga ipalubos nga ano punda ka? Datayo akit di ti mga nup kadakwada. Nada makitak a pulis. Ha? Paltugak adagos. Anya? Ad-ada manayunan ti basol mo. No kasta ti aramidam. Nay, anya ka diti pakariribukam. Sumagmamanungal dawen anapan ti anak ta iti nasulinak a lugar. Ay, kumusta nga tamot ijayon? Saan ka kadi nga aglidliday? Inanusam ana isina kadata ti anak ta. Iti lasaw ti 8 atawan. Sagpaminsan pa'y nga agawid ide. Itapay tal daw laan tinaglabas. Ay, diferensya iti adda ijay seminary. Awan ti dakis ataw ijay. Hingam hitinapanan na ita. Ay, di taamaw ti kasasaad na. Sa bagay, ngamsaan ka kading agdandanag. Awan maitulong ti panagdandanag mo. Saan ko nga ron maikat ti panagdanag ko? Nangruna kat awan apulos ti amam mo na ijay. Addan tumaamam mo na ijay. Dumlawak man kini Ramon. Kaslad na pakariribukan na launay. Pasarayag sanay. Enton kuan, tumakder sa agtugaw. Di na magkuitayan, boss. Kuna na ang masikuran ka no, ta saan tayo ang makasalog iti patad. Day takadilang. Anya ko mano saan tayo makasalog. Agbiag tayo latamot iti kabambantayan. Di nan sa amo ti agbiag dito kabambantayan. Kaya't nan sa ti agseba ijay patad. Awisan nyo kit di. Taing kayo manen mangagab iti partyan tayo. Ay sus, delikado boss. Napudot pa'y lang tilintag kada tayo. Madama ka no ti manhanda kada tayo. Oh, sinalbag dagitapan nakabagitilintag. Kasano kumamakasangat da dito'y kabambantayan. Kaya't nagdadakal matibuksit da, ha? Di dalakit di maanusan ti sumangat dito oy, boss. Adayo tayo iti patad. Nasa magpay ti kabakiran. Kakadwa, agsagana kayo. Tayin tayo manan agagab iti partyan tayo. Boss, saan ka di adelikado? Ita mampay, John? Apay, pimintas ka ka din, takas la mabuting kamatan. Ni boss mo, anya pimintas. Nataar ko naman. May mayat adanggan. Nataer, no naalibtak. Ngem no mabuteng. Nataer, kunam kadipay. Napintas tanalapit. Kunak lang matdayjay. Sikamot, boss. Iti anyaman ng oras. Nakasagana. Awan ti kabutang ko. Kasta tinataer. At damat armas tayo. Apang laban tayo kadagiti kabusor. Kanadasaka tayo at umaray. Sabagay matkiti, boss. Oh, Ramon. Agsagana ka. Tadapag na tayo. Agpambarak. Tay naksi iman tipadi. Anapan ije kabalbalayan. Uy, Ramon. Di na ka dinangag, Ang paya di ka sumungbag. Ha?
Adda ka di imbagam. Nasakit nga min tilapayag ko. Tada simrek itay. Oh, Kan nasakit pa iti ulo kan tiyan ko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay ang nakatugaw ka pa'y laing dita. Sumalog tayon. Tayin tayo agagab iti partyan tayo. Kuha, boss. Sa anak pa'y laing ang makaumay ita. Madmadi nga min tiriknak. Inton maminsan laang ti isusurot ko. Ang mga no si kamot agbalin abalasang tayo dito ay. Ala, agbati ka nga rod. Pasensya pa lang, boss. Madia talaga ti bagbagik. Ha! Kapoy ka. Namuam lang awanted ka. Nga magsakit kan. Ha! Kapoy ka talaga! Simalugan dagiti kakadwak. Mapanak iti kabalbalayan. Tasapulak ti ibagbaga ti padi akapilya. Alag ti paltog ko. Kan agmaskaraak. Tapno awan makailasin kanyak. Ngem no madlaw ko. At igunggo na nakatuon iti ulok ti almanin dayjay aganggan na et. Kudasekon. Mapanakon iti ibagbaga na akabalbalayan. Itamampay ang nakalukat ti gate ti rancho. Kan awampay makita gwardya. nagasat tayo no awan ti gwardyang, boss. Nawaya tayo asumrag kan rumwar. Wana, Anya, sumrag tayo ka din. intayon. Kakaiso na nga awan ti agbambantay. Amang ano nakaturog da. Swerte tayo kakatwa. Huwag nagpaso, boss. Agawaan tayo. Sumrag tayon. Ha? Ha? Boss! Bigla nag-recap tigit. Apaman anak astrag tayo. Abayan. Adumat ng terumkwas ang nagtagi armas. Ay, sus! Ha? Delikado tayo, kakatwa! Ay, sus! Awang kantik na itidakas ka na kayo. Nakapaturong na kitipaltupi ka na kayo. Ay, sus. Ay, boss, kasano da ito yun? Ipabayo na kiti armasyo. Pan nakabagi kami tilintag. Kwa. Apo pulis. Pagsasaritaan tayo daytoy. Mano ka di agatad ti kayat yo. Ay, so da ito, Apo Pulis. Nalakalang ang pagsasaritaan da ito. Ipabayo kiti ti armasyo. At di ka agtignay itidakas. Tapno awan ti mapasamak arangan. Boss, kasanon! Nanganggo ka di tindama kiti radyo basang. Ada kita iti banyo, nana. Anya ka iti damag? Natilaw ka no ba? Dagiti managdakdakas. Ha? Karaman ka din ni Ramon? Saan akaraman tinagan na iti imbagada, basang? Sa bali nga taag-grupo, tinakikapangan na. Tinasayaat. Mapantanto ijay presinto, nana. Kitaan-tahan no karaman ni Ramon. Ay, alaman nga ron, basang. Kaduan na kamapan iti ayan dagiti pulis. O sige, ingkay nga ron ang pulisan. Tamapan tayo, nana. Adda nga agpayso kapilya ditoy. Ken adda basit akalapaw iti asideg. Masirip ko tiganggan na et. Babaen iti diding abolo. Lampara ti silaw na. Ket ha. Pudno ka diti makitkita ka. Ni Jomar tiganggan na et. Siripag ti aramiden na. Ha? Agkarkararag. Idagkat ko ti lapayag ko iti diding. Tapno mangag ko ti karkararag na. Diyos ko, ilisim ko matigayam ko ani Ramon iti anyaman na paggada.
Silawam ti panunot na, tapno agbalbaliw. Panawan na kumandag iti kakadwana, ket agsubli iti gimong. Sapay ko matagkita kami. Napudnog ayam ti gayem ko kanyak. Ibatik ti paltog ko dito ruara. Kat sumrekak iti ayan ni Jomar. Ita, lukatak tiri daw ti kalabaw. Asino ka? Apay ngayon mo nagka iti kalabaw ko. Siyak da ito'y, gayam. Mailiwak unay kan ka. Kunak no nalipatan nakkas gayam. Di ka pulos malipatan gayem. Uray na ginadayota. At dakalat ta dito'y pusok. Hanggang apaya sa balit isinurot mo adan na gayem. Sumuko ka langan. Ngam ti mapaltugan ka. Agbalbaliw ka kuman, gayem. Mapatgam ka diti dawat kung agbalbaliw kan, gayem. Naladawon ti aming kanyak gayam. May sa akon awanted. Kat saanin ama ibabawi pa'y. Diyak kayat ti maibalod. Ngam, imbag, numakulong lang ang makita da ka. Ngam ti mapaltugan ka. Dead or alive ti order da kan kagayam. Uray dead or alive. No saanak nga agpakita kadakwada. Awan mo't lang ti mapasamak. Pangasim, sumuko ka langan. No sumuko ka, awan ti makaala iti reward nga impatong da iti ulom. Nagranatamat dito'y kabakiran, gayam. Sumalugak ita ijipatad. Taramidak ti maudi nga ibagbagak. Isa sumalugak. Taanawaan ka kung maiti planong maraminan. Taimbagakon. Naladawon ti amin para kanyak. Awan ti maladaw. Basta agbabawi ka. Pakawanan na ka ti Diyos. Saan mo liplipatan nagiti talo arumbang abaliksan. Ket si dadaan ti Diyos sa mang pakawan kang ka. Basta napasnag ka. Anya day taatalo abalikas. Oh, Diyos ko. Pakawanan nak. Dagita tinabilag abaliksan ti may sama nagbasol. Ay, sige. Balik sakto. Inton madanon, gayem. Saan mo kuman nga itantan? Ita kuman gayem. Di tay ammo dagiti pasamak. Sige gayem. Umuna akon. Hi! Ya! Ya! Apay nga agburang itmutan ti kabalyo ti gayem ko. Kaslad da kinabutan ti kabalyo na. Natinagmutan ti gayem ko ti rangkes. Indakitaan! Darasak! Lumaban ka gayem! Napigsa ka! Di mo liplipatan ti imbagak at talo anabilag abalikas. Gayem! Gayam. Dara-dara ti ulom, Ramon. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti gayem ko. Ramon, lumaban ka! Diyos ko. Pakawanan na. Ramon! Pangasim, lumaban ka. Agbyag ka pa itinaunday. Tapno may pakitam ti panagbalbaliw mo. Awanan ni Ramon. Nagsalungay ngayon ti gayem ko. Diyos ko. Iti maudi nga angas ni Ramon. Naibalikas na ti panagpindaw na iti pambakawan mo. Diyos ko. Awatan ko mato'y gayem ko. Dita pagarayam. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a seryetayo anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kon computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.